Чӑваш Енри 327 ҫухрӑм ҫул-йӗр федераци шайӗнче, 1500 ҫухрӑм регион, 10 000 ытла ҫухрӑм вырӑнти ҫулсем. Вӗсем хӗллене хатӗр тесе пӗлтерчӗҫ паян правительство ларӑвӗнче. Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организацисене хӗле мӗнле хатӗрленине тӗрӗслеме пуҫланӑ. Подряд организацийӗсем техника, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑксене те юсама хатӗр. Сивӗ асфальт-бетона 100 тонна яхӑн кӳрсе килнӗ. Подрядчиксем хӑйсен ӗҫне мӗнле пурнӑҫланине регион ертӳҫисем онлайн мелӗпе тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан подрядчиксем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унашкаллисемпе тунӑ килӗшӳсене пӑрахӑҫламалла, вӗсемпе малашне ӗҫлемелле мар терӗ. Тротуарсемпе ҫурт картишӗсене тирпейлес ӗҫ нумай ҫӗрте усахлать. Ҫакӑ ӗҫлекенсем ҫителӗксӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнчи ӗҫ-хӗлпе те кӑмӑлсӑр пулнине каларӗ. Унта юр тасатман-мӗн. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитменлӗхе пӗтерме шантарчӗ.